Selamat lemai ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Ai Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Ai Iban sehari tu hari 2 11 hari bulan 3 2025 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Ai Iban lemai tu enggau berita tu. Loji Kuasa Turbin Gas Kitaran Gabungan CCGT di Miri diperambu dekat berengkah beroperasi dalam bulan 12 tahun 2027 hila. Loji nya kerjasama antara Sarawak dengan sebuah kompeni Jepun, Gas Turbine Combined Cycle Power Plants GTCC Mitsubishi Heavy Industries. Ketua Bagi Dagang GTCC Mitsubishi Heavy Industries, Takuya Murasi Madah, kompeninya udah nerima tempah turbin gas ungkup loji CCGT Miri. Pengawal ngasil ke turbin gas ungkup lojinya di Miri dekat berengkah tahun baru lalu dipelabak datai di Sarawak bak tahun kesama. Lojinya digagak kena betunu ke minyak hidrogen lalu nyadi ke singkang keterubah bak dalam kerjasama kuasa gadung antara Sarawak ngau Mitsubishi. Is actually we have already got the order project to provide the GTCC gas turbine combined power plant in Miri. Then that is a first step to have the collaboration with the customer. The Miri power plant with gas turbine that can burn the hydrogen. Ia maksud kerja kutu ngagai media pengudah nemuai meribasa ngagai Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Kuching nur berandau pasal pemansang projek kuasa hidrogen di Sarawak. Projek CCGT di Miri nyadi sebagai dari pengawal Sarawak negap ke penduduk ia bak kuasa bersih dengan cara guna teknologi hidrogen nyadi ke pun penatai kuasa jemahila. Sarawak komited ngemerat ke pemansang sektor aerospace terjadi sebagai hari strategi dikena negap ke ekonomi ti berga tinggi. Tajapan industri itu berguna ke teknologi pemandu baru ngau pukuk ti besar. Ngenang ngau silia aram berarti ke riput khas tu Sarawak Aero Angkasa langkah berani ke hadapan. Pengawal ngelancar ke Akademi Aerospace ba Palan Penyulut Teknikal Sarawak Sentex kena bulan 10 tahun yang tadi nyadi ke pemungkal baru ngagai menua tu nyingkang nyadi hub aerospace di Asia Tenggara. Ngau penduduk menua tu ti strategik Sarawak ngambil peluang tu ngemansang ke industri aerospace ngau dalam lagi setipak ngau langgur besar aerospace Malaysia 2030. Pengawal tu megak ditegap kagi ngau pengawal nguliah ke kompeni penerbai bilun Maswings ke dia tu diberi nama baru ianya Air Borneo dikena mai ubah ti besar ba arus penyambung langit di ASEAN. One of the most important contribution of Centec Lundu Aerospace Program is its ability to directly support local airlines such as Air Borneo. Kena nentu ke bala graduate ke di tempat ni ke standard antarabangsa, Centexs udah ngagak tuju keterang dikena ngerembai ke Akademi Aerospace dengan kerjasama dengan kompeni industri ti terbilang. Tenyingkam Aerod, Airbus lalu dekat bekerjasama dengan Boeing lebuh nenggap ke latihan dengan pelajar dalam sektor penerbai bilun. Strategi itu megak ngau tuju dekat ngagak ekosistem ti ulih narit pukuk ari kompeni aerospace global ke Sarawak. Yang kita bersedia sekarang untuk the technical side. Maksud dia tadi untuk aircraft engineer, machining, buat spare parts, kapal terbang dan sebagainya. Itu yang kita dah buat dekat Centexs Lundu ya. Lepas tu kita akan sediakan lagi advanced pilot training. So jadi itu second phase dia dengan ground crew lah. Ground crew dengan handling crew, cabin crew semua kita tengah rancangkan. Akademi Aerospace Centexs Lundu bisa menyediakan sekedar program besar untuk peraban nembiak keterubah ya nyengkaum sijil operasi pemesinan aerospace, sijil logam lembaran aerospace ngau sijil kejuruteraan ngeripe bilun. Dari segi career, sebab students for now hanya akan dihantar ke anak syarikat kami orang yang lain untuk polah kerja-kerja real life lah. So basically hanya hands on dekat kapal terus polah kerja. Perintah Sarawak menyediakan sponsorship penuh ngagai nembiak menua tu ke berkualiti lalu gaunya muka peluang ngagai mayuh agi nembiak Sarawak masuk industri ke berprestij tu. Saya bangga lah sebab sebelum ni saya tak pernah expect dapat join program yang intens lah macam sekarang ni, maintenance aircraft. Dan masa saya di bangku sekolah rendah pun masih dah ada niat lah untuk masuk bidang aviation. Jadi bila dapat tu saya rasa bangga dan excited. Kerjasama antara perintah palan pelajar dengan industri boleh ngemujur ke akademi tu. Nengah visi titerang serta berjalan ke pengawal ngau strategik, sektor tu megak boleh ngangkat ke Sarawak bakar dunia nyadi hub inovasi ngau penerbai bilun dalam industri aerospace. Jematan Batang Rajang ba Tanjung Manis deka dibuka sementara ngagai mensia mayuh kena 28 hari bulan 3 tu. Sapit Menteri Langgur Pemansang Mengeri Pengatur Tanah enggau Rampa Menua, Datuk Len Talif Salleh madah jematan nya dibuka sementara dalam kandang 2 minggu aja beserimbai enggau pengerami Aidilfitri. Jematan tu deka ngemudah enggau ngemandakka pejalai pengguna jalai alun ba kandang menua nya udah iya tembu ila. Statusnya memang 90 lebih peratus sudah siap. Tapi ada sektor yang ada menghadapi masalah dari segi kelembapan tanah dan sebagainya. Tapi walau bagaimanapun, insyaAllah akan dapat digunakan masa 28 hari bulan, insyaAllah. Dan begitu juga di persimpangan Tanjung Manis, di mana paip yang besar ternyata di situ akan dialih tempat ke tempat yang lebih sesuai. Projek tu dipejalaikan enggau lanchar taja napi mayuh macham penanggul. Iya ke mega Adun Kuala Rajang mansutka jaku tu ngagai pemberita udah tembu bejadika pengawa bebuka puasa, solat maghrib, isyak enggau solat tarawih ba Masjid Al-Mutakim Sarikai. Ba program tu Datuk Len mega bisi nyerahka chek RM100,000 ngagai Lembaga Amanah Kebajikan Islam Serikai enggau nyuaka duit raya ngagai 279 iku penerima. Upis Lisin Perengka Pengangkut Dagang LPKP Sarawak madahka tambang bas ba baruh inisiatif bas.my Kuching dikurangka berengkah hari sehari tu ba semua pejalai ke di tengah. Chairman LPKP Sarawak Michael Kong Feng Nian ba sebengkah penerang madah pengawa mansik baru pasal penyampau tambangnya berindik ari timbal tumu ke diterima ari mensia mayuh. Enggau nya tambang baru ungkup jalai penyauh 67 kilometer ari Open Air Market Kuching ke Terminal Bas Serian diatu antara 90 sen nyentuk ke RM7.10. Sebedau tu rega asal iya nya antara RM1 nyentuk ke RM12.60 nitihka struktur tambang ke diletak ngagai Sarawak. Ia dikira RM1.04 ungkup 3 kilometer keterubah enggau 18 sen ungkup tiap kilometer ti nangkan ke nya. Struktur tambang baru mega sama sereta dikena ba semua servis bas.my di serata menua. Nyalai rega barunya iya nya 94 sen ungkup 2 kilometer keterubah enggau 14 sen ungkup tiap kilometer ti nangkan ke nya. Pengawa ngadu ke baru tambang ti dipejalai ke tu semina 6 hari aja sepengudah pra bejadi ke bas.my Kuching kena 5 hari bulan 3 tu tadi. Nya mandang ke LPKP Sarawak endang ngemerat ke timbal mensia mayuh ngambi ke perengka pengangkut mensia mayuh dulu agi dipilih komuniti. LPKP Sarawak mega komited matau operasi bas.my Kuching sereta ngangkat ke pemanah pengawa ia ke patut. 150 ikut penerima bantu ari Upis Pengintu Pengelantar Raban Bangsa JKM bagi menua Kuching nerima pemeri khas beserimbai enggau pengerami Aidilfitri. Pemeri bantu belanja enggau hamper pemakai udah disuaka Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit enggau Komuniti Dato Seri Fatimah Abdullah ba sebengkah pengerami di Kuching. Bantu tu nyadi ke tambah ngagai elawin ninting bulan ti diterima raban ti patut nerima nyengkaum penerima skim bantu orang tuai enggau orang ke timpang pendiau OKU. Dato Seri Fatimah madah ke programnya dikena nentu ke sida ke kurang benasit bela ngasai ke pengaga pengerami Hari Raya. Berebak ngunya ia madah naka bulan 2 tu tadi belanja bantu pengelantang pendiau di Sarawak manggai 49 juta ringgit enggau penerima pemadu mayuh ianya orang tuai. Ba pengeraminya bantu khas mega bisi disuaka ngagai 4 ruang bilik ari Kampung Tabuan Lot ke dituntung penusah angus. Upis Orang Induk enggau Ruang Bilik Sarawak JWKS sudah ngatur program jelajah ngelati ke raban Orang Induk Sarawak ungkup pelilih menua Subis ba Dewan Masyarakat Bekenu Miri. Tok Siti Ari Aum Nur berjalai ke geran ngau bantu ari JWKS. Sapi Menteri Pengintu Pengelantang Orang Induk Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bangsa Sarawak Datuk Rosey Yunus madah programnya berguna amat dikena nentu ke bantu datai ba sida ke patut nerima bantu. Tu mega mantu gerempung ukai di kuasa perintah NGO Orang Induk ngagak peminta geran sereta matau pejalai penerima bantu. Ia ngarap ke JWKS ulih mantu sida ke nerima bantu ti dituntung penusah empubah bedau lama tu tadi ngambi ke sida ulih nerus ke pengawa dagang sida. Ngau program ke baka tu Perintah Sarawak ngarap ke mayuh agi orang induk tu ulih ke pemaik ari bantu ke disedia dikena nyungka tikas penghidup sida. 3 ikut berbadi nyawa lalu 5 ikut diriput ke bakal ba penusah jalai alun ba jalai pesisir Kidurong Samalaju di Bintulu tumu pagi tadi. Penusah tu nyadi antara sebuah lori 3 tan ngau sebuah kereta MPV. Kepala Upis Bomba Ngau Penyelamat Malaysia Zon Bintulu Wan Kamarudin Wan Ahmad bas bengkap penerang madah ke ia ke bebadi nyawa ianya deriba kereta MPV lelaki ke berumur 39 tahun bergulai ngau 2 penumpang induk ke berumur 44 ngau 22 tahun. Sida tiga tu ditetapka nadai ba palan penusah tu nyadi lalu dua agi penumpang lelaki balat bakal. Deriba luri diripotka patah kaki lalu dua iku kelindan semina bakal mimit aja. Raban bomba ti ngesah palan penusah tu udah ngeluarka mangsa ti tesepit ba dalam kerita. Tiga iku ke bebadi nyawa udah diserah ngagai polis lalu sida ke bakal udah dianjung berubat ngagai sepital. Dulu agi hari tu bomba nerima kangau pasal penusah tu urung pukul 6.51 minit pagi. Sebuah bot tunda ditanka Agensi Penerit Adat Maritim Malaysia Zon Maritim Miri kena hari Minggu tu tadi udah ti enda mujur ngayanka dokumen ti sah. Bot tu mega enda mujur ngayanka dokumen port clearance maya tama ngagai penyangkai kapal Malaysia. Direktor Zon Maritim Miri Kapten Maritim Muhammad Khairul Anwar Saad ba sebengkah penerang madah bot nya ditan kira 3.5 batu nautika barat muara Sungai Miri. Lebuh ke diperesa bot nya dipejalaika 11 iku kru nyengkaum juragan peranak menua enggau rayat menua luar. Semua sida ke beumur antara 22 nyentuk ke 41 taun tu udah ditan lalu dibai ngagai palan ngetanka vessel Miri ngambi dipansik enggau silik agi. Kes tu dipansik nitihka Ordinan Perkapalan Saudagar 1952 enggau Akta Kastam 1967. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke lemai tu ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.